Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экологи тата информаци хӑрушсӑрлӑхӗ. Чӑваш Енре Раҫҫейри хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе. Ҫураки хыҫҫӑн ӗҫ ҫыннисене чыслама вӑхӑт. Республикӑри районсенчи Акатуйсене тата Раҫҫей кунӗпе ҫыхӑннӑ уявсене 450 000 ҫын хутшӑннӑ. Пирӗн эфирта район хыпарӗсем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ районсенчи телестудисемпе пӗрлехи проект пуҫарать. Ку эрнере Чӑваш Енре ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Республикӑна Раҫҫей Федерацийӗн ӗҫ тӑвакан влаҫра тӑрӑшакансем, тӗрлӗ служба ертӳҫисем хутшӑнаҫҫӗ. Кун пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ, экономика министрӗ Владимир Аврелькин Чӑваш Енре координаци канашӗн ӗҫӗ иртессине каларӗ. Мероприятие ҫӗршыври Роспотребнадзорӑн ертӳҫи Анна Попова тата тӑхӑр ют ҫӗршыв элчисем килсе ҫитмелле. Кунсӑр пуҫне Атӑлҫи федераци округне кӗрекен Роспотребнадзор, монополие хирӗҫ кӗрекен службӑсен ертӳҫисем тата ытти официаллӑ ҫынсем те пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 16-18-мӗшӗсенче Питӗр хулинче иртекен Пӗтӗм тӗнчери форума Чӑваш Республики те хутшӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ форум ӗҫне кашни ҫулах Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫак мероприяти регионсене пӗр-пӗринпе ҫыхӑну тытма пулӑшать, пысӑк компанисемпе килӗшсе ӗҫлеме май парать, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев республикӑра Раҫҫей кунне халалласа ирттернӗ мероприятисем пирки чарӑнса тӑчӗ. Нумай районсенче ӗҫпе юрӑ тата спорт уявӗ Акатуй иртнӗ. Унта пурӗ 450 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Мускавра тата Чӗмпӗрте иртнӗ уявсене халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Пӗтӗмӗшле вара канмалли кунсенче республикӑра 300 ытла мероприяти иртнӗ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин уяв кунӗсенче ҫынсем йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулманнине каларӗ. Анчах та ҫитменлӗхсем пур-мӗн. Сӑмахран, У Петровича кафере йӗркесӗрлӗх хуҫаланнине палӑртрӗ. Вырӑнти ертӳҫӗсене кирлӗ пек мерӑсем йышӑнма сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ службӑсене ыйтӑва ҫирӗп тӗрӗслеве илме каларӗ. Уявсем мӗнле шайра иртнинчен республика сӑн-сӑпачӗ йӗркеленет терӗ. Ҫӗршыври хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисемпе федераци ведомствин представителӗсемпе Шупашкарта ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗҫ. Канашлура экологие сиен кӳрекен ҫӳп-ҫапа тата каяшсене сахаллатас тӗллевпе ятарлӑ мерӑсем йышӑнмалли пирки калаҫрӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче промышленноҫпа ял хуҫалӑх аталанӑвӗ ҫут ҫанталӑка пысӑк сиен кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та производство каяшӗсене сиенсӗрлетмелле. Ку тӗлӗшпе ҫӗнӗ технологисене, хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнисене вӑя кӗртмелле. Ларура ҫавӑн пекех патшалӑх органӗсенче интернетпа усӑ курнӑ май информацие хӳтӗлемелли пирки те калаҫрӗҫ. Канмалли кунсенче ҫӗршыв хӑйӗн тӗп уявне, Раҫҫей кунне, палӑртрӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑрах 5500 ҫын пухӑнчӗ. Пурте вӗсем тӑван ҫӗре юратнине, хисепленине, вӑл малалла та аталанса пырассине ҫирӗплетрӗҫ. Концерт программи Раҫҫей гимнне юрланинчен пуҫланчӗ. Пирӗн пуласлӑх ачасенче. Ҫак шухӑш тухса калакансен сӑмахӗсенче час-часах янӑрарӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ҫитӗнекен ӑрӑва Раҫҫей историйӗпе паллаштармаллине, патриотизм туйӑмне ӳстермеллине каларӗ. Ҫак сӑмахсене ҫирӗплетсех уявра Шупашкарта пурӑнакан ҫак кунсенче 14 ҫул тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсене Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗ пулнине ҫирӗплетсе паспортсем парса чысларӗҫ. Эпир ҫак Раҫҫей ҫӗрӗ ҫинче ҫуралнӑ. Эпир хамӑр ҫӗршыва чунтан-чӗререн юрататпӑр. Эпир Раҫҫей халӑхӗ питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Эпир вӑйлӑ ҫынсем. Пирӗн аттесемпе асаттесем нимӗҫсене ҫапса аркатнӑ. Пире валли лайӑх пурнӑҫ хӑварнӑ. Эпир тӑрӑшса, яваплӑха туйса ӗҫлесе хамӑр ачасем валли пурнӑҫа тата лайӑхлатса хӑвармалла тесе каласшӑн. Шупашкарсем хӑйсем тӑван ҫӗршыва хисепленине юратнине палӑртса балконсем ҫине Раҫҫей ялавне ҫакнӑ. Уява хутшӑнма тӗп хулари Хӗрлӗ лапама килнисем вара пӗр шухӑшлӑ пулса алӑра ялав тытса утрӗҫ. Раҫҫей ӗмӗртен авалтан вӑйлӑ ҫӗршыв пулнӑ. Малашне те ҫавӑнта ҫирӗп пулать. Халӗ обстановка ҫӗртӗмӗр ҫинче пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫавӑн пирки эпир халӗ ҫак уяв кунӗнче те малалла та пӗрле пуҫтарӑнса тата вӑйлӑрах пулса тата нумай ӗҫсем, ырӑ ӗҫсем тӑватпӑр. Пире никам та ҫӗнтереймест. Эпир малалла, только малалла лайӑх ӗҫпе хамӑр ача-пӑчасене ӳстерсе Раҫҫейӗн малалла ҫӗнетсе пыратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Ӗлӗк-авал чӑвашсем Акатуя ака-суха ӗҫӗсем пуҫланиччен ирттернӗ. Уява хаваслӑ та пуян тума тӑрӑшнӑ. Кӗркунне те ҫакӑн пек пысӑк тухӑҫлӑ та хаваслӑ пуласса шаннӑ. Уява хутшӑнман ҫынсене ялта сивленӗ, турӑсене кӳрентересрен шикленнӗ. Паян Акатуя ҫурхи ӗҫсем вӗҫленсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Чылай йӑла та манӑҫнӑ ӗнтӗ, анчах ҫапах ӑна хаваслӑ та пӗр йышпа ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр Каҫал тӑрӑхӗнчи Акатуй уявне. Астивсе илсемӗр Каҫал хӑмлинчен вӗретнӗ кӑпӑклӑ сӑрана. Акатуйра хӑнасене хавас, вӗсене пурне те сӗтел хушшине ларма е ҫӑкӑр-сӑрапа хӑналама васкаҫҫӗ, вӑйӑ картине йыхӑраҫҫӗ. Комсомольски районӗнче чӑваш, тутар, вырӑс тата ытти халӑх ҫынни пурӑнать. Уявра та пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уява пысӑк хавхаланупа килнӗ. Ҫурхи культурӑсене палӑртнинчен те ытларах акнӑ кунта. Тыр-пул 12 000 гектар йышӑнать, ҫӗрулми 1200, пахча ҫимӗҫ 100 ытла. Сахӑр кӑшманӗ пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах, 350 гектар. Кӗрхисене 4 500 акса хӑварнӑ пулнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Самаркин халӗ тӗп тӗллев пысӑк тухӑҫ пуҫтарса илсе ку енӗпе чи лайӑх ӗҫлекен районсен йышне лекесси терӗ. Михаил Игнатьев паян апат-ҫимӗҫ туса илекенсем политика лару-тӑрӑвӗпе усӑ курнине палӑртрӗ. Ӗҫлесе илекен тухӑҫа вара социаллӑ тытӑма лайӑхлатма тӑкаклаҫҫӗ. Кӑҫал Комсомольски районӗнче Элпуҫӗнче ҫӗнӗ шкул хута ярӗҫ. Тӑманлӑ Выҫлире фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӗҫ. Район витӗр иртекен Ҫӗрпӳ, Чӗмпӗр ҫула юсӗҫ. Каҫалсем пушӑ вӑхӑта та интереслӗ ирттерме пӗлеҫҫӗ. Ҫакна уяври ал ӑстисен куравӗ ҫирӗплетет. 30 ӑста хӑйсен ӗҫне тӑратнӑ. Пӗрисем йывӑҫран касса кӑлараҫҫӗ, теприсем тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ е вӗтӗ шӑрҫапа ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Ытларах парне пама тӑрӑшатпӑр. А ку япаласене вот, парне паралаттӑр ӑна ҫывӑх тӑвансен такамсене сутма хӑнӑхас пуль. Вӑл япаласем паянхи куна вот, турист ан килсе ҫӳреҫ. Ҫавӑн пек неординарный япаласене питӗ вӗсем ценить тӑваҫҫӗ. Канаш районӗнчи ал ӑстисем те кӳршӗ комсомольскисемпе танлашма хатӗр. Вӗсем те хӑйсен ӗҫӗсенчен курав хатӗрленӗ. Малалла вара хӑнасене вӑйӑ картине чӗнеҫҫӗ. Тӗп сцена ҫинче яланхи йӑлапа ял ҫыннисене чысларӗҫ. Кунта патшалӑх наградисемпе танах ялсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа ҫурт-йӗр строительствин тӑкакӗсене саплаштарма свидетельствӑсем пачӗҫ. Вӑрмар районӗнче спорт лапамӗсенче халӑх уйрӑмах йышлӑ пулчӗ. Спортсменсене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Николай Малов саламларӗ. Хӑй те пушӑ вӑхӑт тупӑнсан мечӗк хӑвалама юратнине палӑртрӗ вӑл. Футбол кубокне ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ кунта. Кӑҫал вара суперкубок пулчӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗсем вӑй виҫрӗҫ. Вӑрмар тата Кивӗ Вӑрмар командисем кашни эрнерех пӗр-пӗринпе выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку тупӑшӑва та туслӑх ӑмӑртӑвӗ теҫҫӗ. Апла пулин те спортсменсемшӗн пӗлтерӗшсӗр ӑмӑрту ҫук. 3-1 шутпа Кивӗ Вӑрмар команди ҫӗнтерчӗ. Ҫамрӑксене хурлантармасть ку ҫитес вӑхӑтра кунта район чемпионачӗ иртӗ. Ун чухне тепӗр хут тӗл пулса вӑй виҫессе шанаҫҫӗ вӗсем. Чемпионата вара ҫулсеренех сакӑр-тӑхӑр команда хутшӑнать. Чӑваш кӗрешӗвӗн тупӑшӑвне акӑ районти ҫамрӑксем ҫеҫ мар, кӳршӗ Тутар Республикинчи спортсменсем те килсе ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Андрей Спиридонов. Малашне Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республикӑри районсемпе хуласен пурнӑҫӗпе тата та тӗплӗнрех паллашма пулать. Ҫак эрнерен пуҫласа кашни кун куракансене меллӗ вӑхӑтра каҫхи 9 сехетре пӗр-пӗр район е хула вырӑнти хыпарсене туллин пӗлтерӗ. Хальлӗхе ҫак ӗҫе Улатӑрти, Ҫӗмӗрлери тата Канашри телестудисем пуҫӑннӑ. Унччен вӗсем наци телевиденийӗн куллен тухакан республика кӑларӑмне уйрӑм сюжетсемпе кӑна тивӗҫтернӗ. Халӗ вара вырӑнти хыпарсем валли ятарлӑ вӑхӑт уйӑрнӑ. Кунсерен пӗр сехете яхӑн. Ирхи тӑххӑрта тата каҫхине 21 сехетре. Чӑваш наци телевиденийӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри, паллах ӗнтӗ, вӑл хамӑр куракана пӗтӗм республика ҫинчен кашни кун хыпарласа пӗлтерсе тӑрасси. Вӑл малтан та ҫавӑн пек пулнӑ, паян кун тӗлне те шӑпах ҫавӑн пек пулса юлать те. Ҫавӑнпа эпир тахҫанах пуҫланӑ ку ӗҫе вырӑнти районсемпе хуласенчи телестудире ӗҫлекенсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес тӗллев пирӗн пулнӑ. Халь вара эпир ҫӗнӗ ҫакӑн пек шая тухрӑмӑр, ҫӗнӗ пусмана тухрӑмӑр теме пулать. Вӗсем хатӗрлекен, эрнесерен хатӗрлекен пӗтӗмлетӳ кӑларӑмӗсене, ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗсене хамӑр эфира кӑларма шутларӑмӑр. Пирӗн республикӑра пурӑнакан пур куракан та ҫав е ку хулара, районта пулса иртекен хыпарсене тӗплӗнрех пӗлме пултарӗччӗ. Мӗнпе сывлаҫ унти ҫынсем, мӗнле шухӑш-ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ, мӗн ҫӗнни пур унта вӗсем. Пӗр. Пӗрлехи ӗҫе хальлӗхе вырӑнти виҫӗ телестуди хутшӑнать пулсан ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен йышӗ ӳсмелле, кӑларӑмсен пахалӑхӗ те лайӑхланӗ. Ун чухне вара пирӗн куракан тата та анлӑрах, кӑсӑклӑрах, тӗплӗрех хыпарсем пӑхса савӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Пӗтӗмпех пӗр кӗнекере. Чӑваш Енри стоматологи пирки 19-мӗш ӗмӗртен пуҫласа паянхи кунччен. Паллӑ тухтӑрсем Григорий Алексеевпа Владимир Викторов ҫырнӑ Чӑваш Енри стоматологсем кӗнекене пахаларӗҫ. Ӗлӗк-авал чӑвашсем шӑла епле юсанӑ-ши? Чӑваш облаҫӗ йӗркеленнӗ вӑхӑтра пурӗ 28 шӑл тухтӑрӗ ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан шӑл чирӗсемпе епле майпа тухӑҫлӑ кӗрешме пултарнӑ-ха? Стоматологи отраслӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче епле аталаннӑ? Ҫак тата ытти ыйтусен хуравне ҫӗнӗ кӗнекере тупма пулать. Ку кӗнекене кӑларас тесе Григорий Алексеевич Алексеев пирӗн пӗрремӗш тӗп тухтӑр, пӗрремӗш ассоциацин ертӳҫи. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл шӑл тухтӑрсен направленине Чӑваш Республикинче малалла аталантарас текенсен пӗрремӗш вырӑнта тӑнӑ. Вӑл ҫынран пуҫланӑ пирӗн стоматологи мӗнле ӗҫлесси. Шупашкар медучилищинче шӑл тухтӑрсен уйрӑмӗ уҫнӑ. Унта зубной техниксемпе зубной врачсене хатӗрле пуҫланӑ. Пӗрремӗш поликлиника уҫнӑ. Пӗтӗм республикӑри стоматологсене пӗрлештерсе тӑракан ҫын пулнӑ вӑл наука обществинче. Григорий Алексеев хӑй вӑхӑтӗнче Сывлӑх сыхлав министерствин тӗп стоматологӗ пулнӑ. Паян вӑл медицина ӑслӑлӑхӗсен докторӗ тата историк. Чӑваш Ене 1956 ҫулта килнӗ. Республикӑра медицинӑпа ҫыхӑннӑ ӑна пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Шӑл тухтӑрӗсенчен чылайӑшӗ унӑн ӗҫтешӗсемпе вӗренекенӗсем. Кӗнекен ятарлӑ уйрӑмӗнче стоматологин паянхи лару-тӑрӑвне анлӑ ҫырса кӑтартнӑ. Пирӗн тухтӑрсен кал-кал пыракан ӗҫне кӳршӗ регионти ҫеҫ мар, ют ҫӗршыври тухтӑрсем те ӑмсанаҫҫӗ. Шупашкарти хула больницинех илер. Сакӑр филиалпа ӗҫлет вӑл. Халӗ тата тӑххӑрмӗшне ҫӗклеҫҫӗ. Кӗнекере ҫавӑн пекех стоматологи клиникисен ертӳҫисем пирки те каласа кӑтартнӑ. Вӗсемех ҫӗнӗ больницӑсем уҫас ӗҫре тӑрӑшнӑ, ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫак кӗнекене паян кӑсӑкланакан кашни ҫын илсе вулама пултарӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн библиотекин пухмачне ҫитнӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.